A police officer. One more, one more. 1, 2, 3, 4, 5. 5 for the mayor, eh? Do Brasil, uma amarrada do Brasil com uma touquinha pra não ver nada. O dia, pode deixar a bike aí pra dar um rolê aí? Você vai empinar pipa hoje? Ah, não, tá. Você tá consertando a cadeira. Let's run. This is Brasil, malandro. Ah, this is Brasil, this is Brasil. Welcome to Brasil. Brasil. Almost summer. In the name of the Lord. Yeah. Tennis, beach tennis. André Agassi, Maurício Matar. Mary Jane. Beach tennis in the house. Uma vez é danger, hein? Isso aqui é danger, hein? Danger. Here is danger, hein? Don't go here, hein? Brasil, dog in the beach, where is your vacinas? Show your vacinas, please, sir. Sir, come up here. Sir, sir. Where is vacinas? License and registration, please. Welcome to Brazil. This is Brazil. I think they pay the models to come. Yeah, the beach is crowded compared to the lixo. They pay a large number to 5 models. Welcome to Brazil, guys.
Thank you very much. This is Gus, mano. Vou dar do Gus, mano. A esposa pegou uma bola. Foi a própria esposa. Toque! Wait. Vai ser resistente. Correu. Correu, hein? Academia do beach tennis, beach soccer surf. Olha a federal passando, malandro.